Ginto, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Gil Alena, Mercy Alena, Banjo Serrano, Alejandro Coronel, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome Maria, Julian Simeon, Lariana Felino, Salome Jesus Senior, Isabela Gloria, Evelyn Aguas, Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio Florentino, Loreta Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Benedito, Arsenia Inco, Maria Arsenio Cruz, Jerry Veronica, Angel Cruz, Epifanio, Maria Inco, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Isidro, Maria, Jerico, Mariano, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Timok, Oscar, Alistair Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica Ocampo, Ramses Tala, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Eduardo, Valentina, Valentina Parico, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Rosalinda, Serapin, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Consolacion, Romero, Priscila Toledana, Armida Capunpon, Ernesto Alfonso, Benicion Rabal, Francisco Domingo Senior, Conrado Ocampo, Raquel Ocampo, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada, Corazon Gliceria, Presi Zenaida, Peli, Carlito, Consolacion, Magtoto, Amado Ramos, Celedonio Manabat, Wilmar Encarnacion, Genaro, Maximo, Bonifacia, Rodrigo, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Felipe, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Julieta, Job, Karel, Joan, Cleedad, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Cornelia, Segundina, Sita, Hermenegildo, Julieta, Alejandro, Jesus, Rosa, Soriano, Gloria, Amanda, Espiritu, Melchor, Benjamin Carreon, Carlos Ginto, Gloria Roque, Rodolfo Sahagun, Amelia Sanchez, Fernando Santiago, Heidi Manlangit, Maria Aisa Winco, Lucia Elizabeth Alfonso, Magdalena Deirit. Para karing maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Yabe taya naman pu karing i-birthday nang Serma Serrano, Irene Mendoza. nang pakiramdam, ganakan mu tau e kalingwan, alikabuk yang penibatan. Lugud ning Dios yang kekami bie, palikaman dirinan king kayang bie. Inya tau ngeni makiramdam king penaral at tiru ning Ginu, ya ing anak ning pakamalan, makiramdam, makiramdam. Panaun-naun mekad sumisi, aus ning Dios pakiramdaman. Balitang masanting tanggapan, ing kayarian na ning Dios pagtulapan. Inya tau ngeni makiramdam king penaral at tiru ning Ginu, ya ing anak ning pakamalan, makiramdam, makiramdam. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ngeni pung kaduang Domingo ning panaun na pu ning Kuaresma, ing Apung Ginu, papakit na kekatamu ing metung a pamipatilip, metung a pasinag, bang kanita, itamung maglakbe keti king yatu, at aintindian tamu sana na ing bie tamu, metung ya mu pung lalabas, metung ya mung makuyad, metung ya mung pamakitagun, bang kanita, pagsadyan tayang miyamasamas, ing bie alang angga, a makapanenaya king balang metung kekatamu, karin king kayarian ning Dios. Mananu na sanang itamu ngan, kalupa nang Jesus, mabiasa tamung manyubung kareng taung maibugnang tiplad at murung. Ngeni pu, ba ta maging mas karapat-dapat magmasusi kareng kekatang banal a misteryo, sisian tala reng kekatang kasalanan at manyad tamung kapatawaran. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, keka alang mayakit a alino ning pamagbayu, nune mu ing kaganapan ning bie at alang angga a katutuan. Ibuklat mo ring pusu mi king siwala ning kekang amanu, at itimawa mu kami king amana ming dalumdum, a tatakap karing panimanman mi. Ibalik mu ing sala ring mata mi, ban atangalan mi ya ing Anak mung mamaus kekami king kapanisyan at pamagbayung pusu. Uling mabibie at magari, kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King panaun a ita, sibukan ne ning Dios i Abraham. "Abraham," ngana keya. "Nanu pu?" nganang mekibat. Kanita sinabi na ning Dios keya, "Ituki me i Isaac, ing anak mung kabubugtungan a pakamalan mu, at munta ko king gabun ning Moria. Yain me kanaku anting ain a darulukan karin king bunduk a ituru ku keka." Karas da king lugal a tiru na keya ning Dios, mitalakad yang altar i Abraham at selasan na ing dutung babo na niti. Kaybat dimput ne ing pataram ban saksakan ne ing anak na. Dapot inaus ne ning anghel ning Ginu, ngana, "Abraham, Abraham." "Nanu pu?" nganang mekibat. "E me papaten o nananan balang ing anak," ngana ning anghel. "Ngeni balu kung tapat ka pin king Dios, uli na ning e me pigkait keya ing anak mung pakamalan." Tinalanga ya i Abraham at miglalawe. Ikit ne ing metung a tupang lalaki a makasabit a sagu king masuksuk. Pintalan ne at dekap ban idaun anting kalibe ning anak na. Manibat banua, ing anghel ning Ginu inaus neng pasibayu i Abraham, ngana, "Susumpa ku king kakung sarili," sasabian ning Ginu, "anti ning e me pigkait kanaku ing anak mung pakamalan, pangaku kung panuanan da kang e makanyan-kanyan, at parakalan ko ring palipi mu. Maging kasing dakal do ring batuin ning banua, at balas king pampang ning dayat malat. Samsaman do ring siudad da ring karelang kasalang. Karing palipi mu mipanuanan la ring sablang bansa keti king yatu. Matupad iti uli ning pemintuan mu ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Ikanta taya pu. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Ya pa murin ing kakung penaligan, agyamang ngakung sinabi, lubus kung milugmuk king kasakitan, panandaman ning Ginu nung ing metung karing memalen na mate ya. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. O Ginu, aku ing kekang talasuyu. Susuyuan da ka, antimo ing pamanyuyu na keka ning kakung indu. King kamatayan, liligtas mu ku. Keka kakung idaun ing ain ning kapasalamatan, at ampanganan king kakung panalangin. Paglaklakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie, maglakad ku. Ding kakung pangaku king Ginu, kaku lang tuparan. King katipunan ding kekang memalen, king santuaryu ning templu mu karin Jerusalem. Itamu ngan pu. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie, maglakad ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ing Dios atyu king panig tamu, ninu pa ing makalaban kekatamu? Pati na ing sarili nang Anak e ne pepasublian nune dinaun ne para king ikakayap tamu. Nung pati Anak na binie ne kekatamu, ipagkait na pa kaya kekatamu ing nanumang mapalyari a ibie na? Ninu ing makapamarsala karing pinili ning Dios? Nung ing Dios mismu pepayalan nong sala, ninu pa ing makayatul karela? I Kristo Jesus kaya? Aliwa, e mu ing mete ya para kekatamu, sinubli ya nang mebie, at atyu king wanan ning Dios at mamilatan ya para kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makiramdam ya ibat maslag a biga ing metung a siwala, ngana, "Iti ya ing Anak kung tutung pakamalan, a lubus kung katulan, pakiramdaman ye." Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minukyat ya king matas a bunduk. Ding bukud mung tiki na ila pin di Pedro, Santiago, at i Juan. Samantalang makalawe la keya, ikit deng minaliwa aske. Ing imala na meging maslag king puti, a ing ninuman e na apaputing makanyan. Kanita mu rin, Ding atlung alagad, ikit de i Elias ampo ni Moises. Makipagsalita la kang Jesus. Nganang Pedro kang Jesus, "Maestro, mayap ing keti tana. Gawa kung atlung tolda, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." I Pedro ampon ding abe nang alagad, mitakutan lang e mu nanu, inya e na balu ing sukat nang sabian. Ing metung a biga, linto ya at lilungan na la. At meramdam ya ing metung a siwala ibat king biga, ngana, "Iti ya ing anak kung kaluguran, makiramdam ko keya." Kanita mu rin miglalawe la king makapadurut. Dapot ala nong ikit a aliwa, i Jesus ya namung kayabe ra. Samantalang kukuldas la king bunduk, maigpit nang penabilin Jesus karela, "E yu panyabian kaninuman ing ikit yu, anggang ing Anak ning Tau e ya pa sinubling mebie." Pemintuan da ing penabilin na, dapot ila-ila, pisasabian da ing bage mepalyari. Nanu ing buri nang sabian king pamanyubling mie? Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. King bie tamu pu, marakal bage manaliwa. Ing kekatamu pu kanung balen, aliwa ne pu kung aliwa, dakal nang migbayu. Keti namu pu Betis, ne pu. Nya pung madistinu ku keti, 12 years ago. Istung magbiahe ku papunta San Fernando, papunta Arsobispado, saguli mu, 15 minutos mu, atyu na ku. Ngeni rugu, meko ku seminaryo bayu mag-alas 4. Daratang ku, mag-alas 5 na. Ne? Progreso pu kanu. Kailangan. Bang kanita kanu, sumulung ekonomiya. Bang kanita kanu, mitas la kabilyan deng tau. O dapot naman, makananu ta naman? Mibabata tamu king mala EDSA-ng traffic, lumual ka highway, ka-traffic na. Manaliwa at magbayu. Aliwa mu pu kanu king dalan, king pibandian, ating manaliwa. Ing ugali tamu naman, manaliwa kanu. Itang dating mamulub, mababalub, inyang mikwalta la, atin nong apagmaragul, meging matapobri la, mapagdabug la pa. Matas nong matas kile, istung paksabian mu la. Manaliwa tamu naman pu itsura. Ing buak a malabung at matuling dati, malagad na la mu ngeni at maputi la pa, ne? Akakit ding pari, ay, Among, ne? Kanita malabung ka buak, ot ngeni kakintab na, ngarang makanyan. Dati, Among, kasanting mu katawan, ot ngeni masanting na katang mamangan, ne? Tune pin naman, manaliwa ing kegana-gana. Manaliwa tamu pin pu talaga. Pati pamikatawan, manaliwa. Ing dating balingkinitan, ngeni, siguru, uling manyaman ne kakanan, bilbilan ne. Ne pu? Ating pamanaliwang makakarok, makatsura, makadalumdum pangatau. At atin naman pung pamanaliwang makasanting, magdalang ningning king balang metung kekatamu. Iti pu ing masakit isalikut, e mu naman akutkut. Ya pin pu ing pupuntu na ning kekatang ebanghelyo, ning mayap a balita, ngening kaduang Domingo ning Kuaresma. Tandanan tamu, ing maslag, aya ya ninag. Masakit pung isalikut ing maningning, masakit pung takpan ing masanting. King ebanghelyong mipasyag, i Jesus, menaliwa ya pu kanu aske, ne? Transfiguration, ing aus da kanita. Binakasanting, binakaningning. Ing imala nang Jesus, maputi yang maputi. Ala ninumang kanung makagawang maputi kalupa na nita. Ikit de ring alagad na ing metung a maligayang Jesus king keyang pamanaliwang aske. Makipagsalita ya pa kang Elias at kang Moises. Makanyan pin pu yata, nung kalupa nang Jesus, maslag tamu pangatau. Magdala tamung saya, magdala tang tula, karing sablang kekatamu a sasagana. Dakal pu makalabug a malilyari king paligid tamu, payaslagan tamu sana king maningning tamung pangatau. Nandin pa mu babasan ke ing headline nitang metung a dyaryu. Mitas ngan kanu kaning presyu. Abias, pelalung danum, ke gana-gana namu, mitas. Sweldu da namu kanu reng magobra, ing e mitas. Paisambut tamu, paburen tamu, kakangkang ta na kabud, gawa tang paralan. Dinan tamung ditak kaligayan ing ke gana-ganang mabayat a kekatamu pupusanan. Alimbawa, makanyan na pin ing kabilian. Makalabug la pa king paligid tamu ding taung mamatdang saya, ding taung maglako tula, ding taung palagi namung malungkut at pakasimangut. Nananu ku't magobra ku pa? Dapot ala namang pupuntalan ing kakung panakitan. Magigisan mu ngan, pamayad utang. Kayari ning sweldu, manutang na ku na naman. Makalungkut, makanyan na wari ing kabilian. Manaliwa at mibalik ing maningning a sala, uli da ri pu retang taung at kapamilatan da, detang taung mapamatula, mapamie, detang biasang mag-encourage, mag-motivate, manyaup kareng kapara da. Abe, magkasakit ka, mekeni, sopan da ka, abayan da ka, e ka magdili-dili. Nanu ya man yan, abe-abe tamung gumunyat, bang kanita maging mayan. Aliwa mu pu ring batuin, ila pung magtwinkle, ne pu? Aliwa mu pu ing aldo, ing saslag. Taung maganaka, akit deng maslag at maningning ding aliwa. Atin pung sinabi, "There are people who make others happy wherever they go. And there are those who make others happy whenever they go." Ing kutang, nanu kang klasi? Wherever ka o whenever ka? Ne? Magdala kang saya, nu ka man miras, o magdala kang saya, potang mamako na ka at lalakwan mu no ring kekang kapara. Ing taung wherever, maslag ya pangatau. Makayan ya kapanamdaman, enjoy yang kayabe. Buri mu, kaya-kayantabe ya. Mengari yang taung mabanglung linub king metung a kuartu, mabilug a lugal, sasalingalngal king banglu a daralan na ning keyang mayap a pangatau. Ing kutang pu siguru, ngening gatpanapun iti keng balang metung kekatamu, ing pangatau tamu pu kaya, tutu yang maningning, tutu yang maslag at mabanglu? Kapatad, e tamu sana pipiling. Potang kutnan da katamu, nung ing kekatang pangatau, maningning ya naman. Kadua, panagkat na naman pu ning kekatang mayap a balita, ngening gatpanapun, ding bisa na pung murung, panikwanan ta la pu sanang isubung pa. Bang kanita e la pu tiblad, ban akwa da pung makapanyadsad. King pung mayap a balitang mipasyag, milalarawan ya pu ing metung mu namang pamanaliwa, ing pamanaliwa nang aske ning Ginu tang Jesucristo. Bayu pu iting pamamasang iti, sinabi nang Jesus ing dumalan yang maragul a kasakitan, angga ketang puntung ipapate re pa ding keyang kasalang. Bayu ya subling mie king katlung aldo. E ya bibiru i Jesus. Ing kutang karening alagad na, bisa ko pa o ali na? Tuki ko pa o muli na? Laban o bawi? Ing kutang, nanung gewa nang Jesus karening alagad nang mengatakutan at e la lubus aintindian ing kegana-ganang malilyari king karelang makapaligid? Pepasik na nga no pu lub ning Apung Ginu dening mangainana, dening magduda at magaduang isip pa. Ing transfiguration, o ing ausan tamung pamanaliwa nang aske Jesus, metung yang pamipasikan lub, metung yang pamanyubung karin pung alagad a bisa nang murung. Dininan na pung pamipatilip ketang maligayang bie a karela makapanaya. Ing pamanaliwa nang as kang Jesus, metung yang patakam, metung yang pasinag. Paganaka na kekatamu, king balang metung a Kristiano, ating ligayang manaya para kekayu, para kekatamu. Wa, siguru, masakit ing daralanan tamu ngeni, mitas ing kegana-ganang presyu, masakit ing bie. Dapot, e mayayari king kasakitan ing sabla-sabla. Layu no pung isubung ding alagad na a bisa nang sumuku, itang bisa nang tiplad at murung. Bang kanita, akwa da pang makapanyadsad. Atin la pung misan pinost keng social media. Nganang makanyan, "If you do not have anything more to give, encouragement would be a valuable gift to share." Encouragement. Nanung buri nang sabian nita? Pamanyubung. Ne po? Pamanyubung karing bisa nang murung. Pamipasikan lub karing taung king problema da, misubsub na. O yan pu ing kayadwanan kekatamu ngeni pung panaun ning Kuaresma. Dakal sisisi, dakal magbalik lub king Apung Ginu. Potang akakit ta la pu, e ta no pu sana paglatyan pa. Ay, makasalanan ka, obat atyu ka pilugpisamban? Ot mekinabang ka, e wari, atin kang gagawang e ustu. Ngeni pung panaun ning Kuaresma, yapin pu ing panaun bang kanita pasiknangan ta la pa lub. Sisisi ka, kapatad, mekeni sopan da ka, mangadi tamu king Apung Ginu. Mekeni mangumpisal ka, tanggapan meng pasibayu ing grasya ning Apung Ginu. O yan pu ing kapanyausan king balang metung kekatamu. Ing kayadwanan kekatamu, mipapanyubung, e tamu pu sana manabit pababa. Pasiknangan ta la pu ding sablang miminana, bang kanita, kalupa na pu ning Apung Ginu tang Jesucristo, king kekatang ebanghelyo, misan a aldo, manaliwa tamu naman aske, karin, keng siping na ning Dios Ibpa, karin banua. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios, e ne pepasubalian ing keyang Anak, a bibitasa tamung kaybat ning anti kaniting kalam, e ne tanggian ing nanumang aibie na kekatamu. Kambe ning kasalpantayanan, manalangin ta king Ibpa, at ngatang sumabi, pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ulitan taya pu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king kapanaligan a ing Dios malapit ya kekatamu, at antimurin karing masolu tang kalungkutan at sabla tang kapagsubukan, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king tetagan at katapatan, ban ala tang kupas gagawan ing matulid at mayap, agyaman potang mangailangan maragul a pamagkapilit, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing makabuklat a pusu't gamat, ban sumap karing sablang daralan kasakitan, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king kapayapan a bukud mung ing Dios yang makabie at makatabi king sablang takut, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king pamisanmetung at pamitambayan baring kekatang komunidad Kristiana at kambe ring sablang taung mayap a pilubluban, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king mitmung tiwalang kasalpantayanan, e ta mabating king kamatayan nune miligtas king panganib, kayabe nang Kristo karing gamat ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, nung atiu ka king panig mi, ninu ing lumaban kekami? Ing Anak mu, manigapu ya para kekami. Pakiramdaman mu kami at pakiramdaman me ngeni't kapilanman. Amen. Pusung mapakumbaba, pusung sisisi, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting ain daun gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. Papagbanalan mu kami, O Ginu, ilako na sana niting Eukaristia ing kasalanan mi, ba king makapagsadyang magmasusi king pamanyubling mie. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King banal mung bunduk, bilalag na ing keyang ligaya arapan ding keyang alagad. Sidya na no para king lalapit nang kamatayan. Nasa nong ituru kapamilatan ning batas at ding propeta, king ing mipangakung Kristo, kailangan na pang dumalan kasakitan, bayu ya miras king ligaya ning keyang pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Samban da ka, O Kristo, layung pupurian, uling king krus mung banal, miligtas me ing yatu. Uling king krus mung banal, miligtas me ing yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino, ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa, kaniting pamakinabang, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi't kapanaligan, at patibayan mu ing lugud mi. Saupan mu kaming mibiebie agpang karing kekang amanu at magdulap kang Kristo, ing tinape ning bie mi, ing Ginu mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Idaun ning kekatamung misa, ume tana at mipanyubung kareng bisa nang sumulung. Salamat king Dios.